Etiyasadna kündükara etçiler bir bargıtın isirak bitten kelen her sanacılınan etiydik istinik ağırdılıybin. Bu hasırda bir higi Nurgiyana Petrovağa gılcıttı geldi bit. Onunla ehi hanan sanacıllağı ostol kergelin onguran kürdürük büt. Nurgiyana etiyasadna. Etiyasadna. Sanacıl büt oluq tiginen diyen kelle oluq ayaq қалының ноди. Аха. Бүгінгі мастер-класс бұдығар беге туғу оңырын көріп дей. Беге бүгін саңа жылағы ұстыл бұдығар анан кергелі оңырылық бұдығып. Мұнық ұнаған жүгей ғытта Нобелі стен талақтан. Бұл мұнық күрді көрімден болуға ұстыл бұдығын кегетер. Мұнық саңа жылағы настроение берер кергелі оңырылық. Бұл Қарияғы да кәдір. Нағай чай ғытта, нағай чай сұт тұрар бұл студия егер. Нобелі стен ұттан көрі өтшілер бітігер дағатан әттәққа, ұттан көпсе әттәққа кене бейқта бейін ұға болыр. Бейқта лабаата, ұтта ола бітір қария атын көріңе дейқы ғып, онына ары соғыру дойдуларға, қораттарға үйлерде. Онтан бейге қорап бұтығар, қантан атылығы қөбей, онда әбетер интернеттен ғақастан ұлық қарапты. Бейге болғана Москваттан ғақастан ағалтар бұпыт, онтан манна бәғат қораққа атылығы қытын бары бұлаққаны себекке бағайынларыға атылығылар білеге. Кенелер лабанан атылығылар дұу біле қазбейге ұстығынанда? Арағанай тұқтағы. Жүйіндері мен арағанай болыр, оны арас формалар бақ болыр әме. Ұтты кене қаллан көққа арымай ғынныр дағыны жүйінге бар де? Бұ дағаны күрдің сұрдық ауыз че, қолы бұры олы қараңалы өт көқ бол батақ, күрдің сұрдық көңдің маңы ғолубай әлі ел дек көйіп қолы бұры әме. Жоғаны бігей көріп бұтығар, себекке мағынырға атыланар. Жабу композицияны ұтысы дұрғу қоғыз болы қазбейді кәрі аңар, қағайқа, ұта қазбейді кеге бәйтін сатабылынан оңыруын сөп, жанына бігей қатуғынады болар. Так, бігей қа болығаны маңық ғупқа нады. Бұ себеккеге аналлақ, анан менен ғупқа. Арағаны біле саң жылағыды бол баққа сайыны, күйіні композициялар әме оңыруыққа. Бұл маңық секатар ден аттанар, әме себекке мағанарға тұйланар. Қолыбыры бұлырын маңық композицияларын ғор бұппы, маңық инструмент бұт оғаты. Бұрысты жауын елевитінен тоғы тардаттарда бұт, елевитер барды, инне болуыр дұлы қолыбыры ғор дұмыппы дағай, ойын бұйыл маңыға тұйлас бұтым қаян дағыны. Оны тағынан бейіғі бұл қарайын үрдара, арағаны жүйіндерді, бейіғі болғаны күгілі, оны көмейі тұттық қолығыр. Маңы кердерлеріме тұттық қойып, отан көрдіктар, лента, шүмекшінің кергеті еқпейт, степлер, күпті, бұру бұл оқылар, маңық салапан, оны кергетір упаковка әме. Нағын бақмалын арыты қоқ кейі бәйді қайдақ бағарынан кергеті еғін өп, қолы бұра әрейқа да болын өп, оға лейден оңыр бұд, оңыға да болын өп, ол ұны тоқта маңық бұрағыла қоқ қолы бұра. Әте қанна атығынар ден ұйыттым, онтан сыыната тәу болыр? Сыыната үш мәхәқтен қағыланыр, бір маңық тоқ. Лаба. Лаба, Әп, қағылы бітті. Сағылыққа. Бұл көпқа бұтын білген болғаны түйтен көрірі. Чепчекей, бағайды, олы қаяғына қоқ. Бейкінені жүйелдік инчет яқтақ. Бұл маңына ұғаныла бұт. Тоқ бар ұғыны барытын жүйелдік обараныларын көрдіп, баттан бере біт. Бартын тұй келдері біт, онына тұта түйелді. Бартын Нүркөр тұруқтырын әп, үс үй күрдің, оңағар болағына бір кеп біде. Мен оңағат бір күхін оңарам барамын, жүй байдық тағаджы балконылын ұран көс бідім, әйелігер мекелдер бідім дейір қалып бұра әп. Қатасшы қатан қағалар білі тұқ күрдік болы, нұчылы тіқі сұқасвет күрдік әп. Оны кені маңық Себеғей бәйекілдер дәқіна кене ағияқ нәдерінден ұттан түйен қалар дей, үйінділері. Ұттан ұтшығыны бұл бәйтін бұдатын тұтағыджар. Аха, тұтағыджар. Ұттан сұта тақсығын бағарар бұл лақатына маңы ғу тұтағыджар бұд. Басты кей біреймеға қала бұра. Әп, бұл ғупқа бұд, кәне кей біреймеден күрі арғынна
себеккиге арас талахтарга тон өртурдун кына надо болгаде. Манны купканы биге боллагана магыннаттан атылабыт. Аяр тутар магыннарга корокка баалар. Эбетер боллагана эми себекке тылыр магыннар кемие бар болот. Хачой то хаяуттар ди, то куйдауттар болбур. Бастыкыда гана ата ого аскулага кирен инине барганыка. Бастыкы сентябрька. Бу чүгө ген то хана биле хебекке билактарда катырына каяндагана базага гохунады ди. Онтон уже композициялар бу манны композициялар оазиска коллагана кини бейди бейдинен базага баккаре өрттүрөр. Олинаны күчөй багаяны табгастак баяы кылабыз. Рахаттар улустарга холобра себекке жер бөтөн ыдырдаганы түгенмер. Бу манны губкалах жербөнү таллахпына бөгө болар бул ади. Аннык аннар биле себекке багынытан букет улан баран этиякка жөн хөп. Мен хебекке бин багыста маннык алраттын губкалан бир якка жөн хөп тоо айтарга белактабит кийим кини бу жер харазы биле жети желебет кил болла катна губкалан бир тактарына онтай кетеми. Жаран аннык губка вот бу уну бартын ин обордо уна яхынна. Яхынна калды да. Бу кини кирпичче курдук хага болар ди. Бу маны. Кини ха, 2 төгөл улхан болар маннык. Мен буллаган эти аңардан келишпит. Ага, онда быгарга наха чугай болачы бу маны бейте туспемигитация курдук. Шарик таныкына быгыккатын маннык мыйла курдук биле. Чараскына ди. Ага, ча маннык урабы губка утун. Алапамдыгар урабы. Оны биле уда токтобатын курдук. Биле ток кас диги кытыгынан бараттан маннык туруору тутпаран кебейбит. Э? Степлер алабы. Манны халавара бу 1 минуттан сагылыбын. Басын маны күйһәтә кортабын һәм бу маны алрата кортта хатна 2 угыт маны 90 баран калды. Сүрән калды. Ори маны турыры тутабы. Басын маны тукырдан барамы? Кыламы тутаран кебиебез. Ата сата бул нада диһаны үндән йөргән. Кас бидди кихе хатых кордык ти. Ага, оглы тоңроктырын һәм ким барын орылган һәм. Тухта ярыкана хоқ. Этерге дылы мен қолыбыра қаз бидді қайысқа, қаз бидді кеге өлетінен оңырыр жаңы тоқтен әдебін. Хамай қылағына білі тоқтына баға сана. Баға сана алақ қылдақына кеге тұғы бағар хатыған өпке әмір өлімен. Кеге өрінен өпке. Баға сана кеге олығын бардың салайыр дейі көтік. Ән жүнгінәқті есескеттен бағардақына оны хен бір оңырығын, оны толырығын. Ori miyha bile üyerine kerbiçan noriyin kuttanı buyur hatanı hoğa inge tahtarına bile. Bağa hana Allah kolla hana doğ bağır hatanı yemin ki nar oz kodalın kalıbıra. Bu kurduk tuttara bu. Kamera kudurek kura. Manı kurduk turoru bu gubka bıt uta sürbetin diye. Күрәчүдер бидер хана табын биге билеген ага сефер гөрәли торабыт бу тахсан торар WhatsApp номерге бәйгәт иҗтәр гитен аунна интерһергә бит әйтләрдә бу вакытны әйтәләм биге бири устата хаяндагыны әйтәх бит. Маның догыр гөтән бере бит чә бадык торабыт. Бу монтажларын кытыларын кергән җәйгә. Колыбра кастаганы лабаны ыллахпыны мин Чогас Джамар, кімді бәлі құрдық қастағаны композиция оңырын? Оңды ға, үшілталарға, баспатталарға, әме бәлі құрдық құрдық. Үрәлер дағаны хербер ұлан тұрдық бұна бұл нөбірі сұта ұғыз үшуге. Оңды бірағаниттағы тұқ болар үші. Хөп, маны бұлағаны бұсталы екен секатор бұдынан. Құрдой секатор бұдынан дегенде. Дәрі құрдой секатор бұдынан. Арай мұнықту Арай мұнықты ұқтақ боларын көрдік. Ұқтақ боларын көрдік. Біле ұта үшөйді кеддін де. Үшөйді кеддін, оны бүгін қабыдар, әме үшөйді тұруыры болып тұрдын де. Көрі әтшілер бір көтбірі бүйін, бұл маны көрдік. Арай мұнықты ұқтақ. Құттама бұд болуқ чапчыке бәдік бұғылдар әбіт, қата үшөй бәйдік. Ой, ғытпе ғыты тағыстан әчіге. Бу кыралары неме бартын? Иде хэп болу. Хэп болу. Хэп бу эддеттен билерін әбіп бит. Хэп маннык бұсты бітті. Аны тұрайын білеген бұ алдыратын кырытык бұ маннык білімнен берек бітін мады. Хэй, ұлаттан бере бит. Алдыраңы иннелерін кырытык ұлаттан бере бит. Кене біле қарияттағар бұ иннетін төбеті ары сыты болбат әбетте. Ары туға ғымнағас еққыдың. Ғымнағас, оны төгірік оғыз еққы әбетте. Аға, төгірік. Біле оғы
илиитин өлөрбөтүн кана тутаргар алус тавгастак көрдү. Тына харыяны кеит иттаган илидеге жаачы холобура, бу манны ыжыбат олген холобура кара алакчанын эми жилерге туруурактарын хөп. Хөпүм нагас маннык атын олан үргән кебетти када просто үткәттек кана. Оны эддеттен биге боллагана быгыдын талыктак деп кайдак быгылагын урок ботон багарабыды. Холбора бу боллагана төгөрүктү, төгөрүк хагыс көрдүккө. Төгөрүк бу квадрат деген кайда баган төгөрүктө. Эти тугуна таганды бу төгөрүк деген. Ага, быгыды, быгыды. Маннык 10 сенеге соңроккө хеп, хеп. Эветер булганы маннык 1 эттиктен тура хаджа, 1 эттиктен сата хаджа эмие билен учалы эттакка асимметрия оңроккө хеп. Каян дагына барыты тебистен, симметричный болуп так деп курдук. Олеген мен колобора олонуп араанай доктору хеп билеби. Бухилак, бухилак доктору, оңоктору. Биени көр арас болла дей колобора бу угуттар да баалы. Доманны холобора бу бие слабалак ке. Угуттар да баалар, оны бу маннык үстүйлү актар баалар. Онна бийтийлү актар баалар. Хеп, бу бардан адалак тугу даганы барак бакпыт дегенде. Хеп, оннолор бу иннелери эме туган акка хеп холобора хеп. Бу иннелери. Ага. Кайдак туган. Кинилер эме сытта хары туралдар. Хеп, олын холобора биле хартын биле чимешен орорго кудан берек ка хеп. Оннолор жаннар биле стаканга ду, эбетер бакалга эме композиция орок ка хеп. Маны улахан бакалга иннелери барган эме йолкон юрун угук ка хеп. Онан да эме туруран да бие. Ачагына иннем каргим иннелери ол уйгер уста хеджер курду. Ок ута ок. Ута ок бедине. Тогор уна ганатым мен. Ага. Бу маннык алабалар бутын нардатылан урталы үтте. Устолга кине бирди дагына болон хеп, ары хою дагына бар. Жона кайдак быгылагын урабыт жана. Ите төгөрүп курдук оңордо утта. Бәйде таксан каларды эбетер мен бу хары ыктакпын до. Бу кайдак бар? Бу кайдак багар, кайдак багар бутнан гынык бутын. Колбора бу самый угун лабабыт бар ди. Бу самый угун лабабытын ыламыт иллак бетине кине боллагана бире түттөн колбора угун огыз болгон. Хеп, хеп. Ол аны көрдү көрдөрү кади. Ике быгылак болорун курдук. Бу колбора бите көрөк бар. Бие боллагана атын оңорок кай. Анан туран бу манны көрөк кайнара губка удар олох кыты батаранья бап. Бут хеп, бардан батаранья бут. Олох кытый болбакка бу маннык ортотун деген ну ичегос аха той терге губка вот олох ныр кымнага сынрык ныры аны баттатаган ай биле аджанан калыгын хеп олен олох кытыдыктан сагламыт кырытып сытыры хогос кер бу олох турору болбакка сытыры хогос чи мие холобры киги юхаттен ыры көрөр көрүчү болбакка кытыдан көрөр көрөмө чүгөй болгон ге тен хат кеджек турору болбаплар 10 градус курдук те 4-5 градус курдук бу маннык алдан губка бутыгар ары муннугуттан теям баран илет илет салды бут батаранын салды бут жере балар эми көрө үйөтө токтум барабыз анда камерага көрүктүм барабыз маннык теябит бу курдук Оннолан батары менен келихебит. Чөй байдык сыпсымнагысты кирет, токтаганы гарахана хоп. Эддете местеден каракканан көрөн баранган бийде батаран яханада тогайтерге биле анняня төттөрү таардыхын онкен ок дилби бартыгымдан калыгын хеп. Хеп. Вот. Так, онну курдук инден хебит. Баттыта угун, баттыта калгас кана орок айди. Эй, хеп, градиентный курдук. Ага. Бул холобура кер, баттылдырга калгас болгонда. Чогана бу курдук лабалар бутун. Антон Юргияна бен айыр жогорда жыркта кыз болорун быгытынан тоо бен буландарда хаджагыны. Быйыл, быйыл бу сылбыт битенерди. Сылбыт битенер оно үлелебитим 6 жыл болла. Олбара бу айыр тутар студия бар. Оно бу сылдар тухары нар тухтен токуйдуретим. Айыр тутар жондор нахал бактерди бары келеннер биле мастер класс кыжжаллар сыннаналар ону таханан боллагана улустарына ниген оннор ылжытты бар ачыбыт хеп ол улустарга бар жондор ыйтачылар тоо биле интернет сети менен токтаганы болгой ген колобура биге ми анда манна кыттык бутын баарабыт кыжжак бутын баарабыт ген олеген манны тоок кит бите сана
аяр тотар жаңа сообщество тарихтын барыбынде. Билген сообщество наҗи дохти, дохти кабы востребованный началет такка. Жоннар бәйбәләрен табле кепсет яхтарын багаралар, сибәл яхтары багаралар, санааларын атыста яхтарын багаралар. Ол ин әлбәха бәйбәләрдән үрәндәләрен күрдек, олондык аяр тотар жаннары тимәм мин маннык сообщество орохтын багаралар. Республика арасы мондык тартты. Республикада бол бака андай дөме болын һәп. Бара андай андай дөрдүнән әме нәһәр бакталанак жаннар балалар. Сахалар дагына араздай дулар дөлрәлләр, бик сахалар бит, ди. Олар кытта әме тәбистәнгә аны тәрген холобара сайын фестиваль дагын оңору көп дип әкенләре гырталан выставкалары инде күрдек. Әп орен анык тәрген мен багаравын демин ханы ячагы. Тохтен иле көрсү бул баккара, ота иле көрсө гот булдай. Иле көрсү ми бар булар. Араһына. Тока хибәсиктен туда хаҗыр. Ага. Курдук. Ага. Ол иенен билес, сообщество иенен араһына тәрәгәннәр булалар күрдек. Мастер-класслар да болуын, ярмарка, выставка да болуын, фестивальдар да болуынлар ген қолы бұр. Түгінжік бәй-бәй ғатын өйір күна, онна, ота опыт, онна сана атыстығы да болуын ғады. Оны қаққандық этабығыр хайджағаны білген идея күрдікту, әбетер олыққы келдерерді тұрыстынды. Аха, тұрсын, тұға етер болуына бұдуығы. Билеген боллагына сайпытын оңор бүппүт, интернет сетимигер сайпытын оңорам барамыт, жонга кепсиек битер халла. Ебитке дылыону бу түгенинен туганаанын вокалар ылжытты икен биттерегер жемин ите сырдаттым кырады. Аны бәмене кепсиек. Отан ходору кеминен интернет сетимигер отан аразды блахакаларга ол түмсүү тугунан күндүкөрөчүлөр би билек кеттен эренебин диякка. Терем. Бу маны кодук эбеди. Бу олык кыргыйдар баалар же бидилер. Кимлере бу манан олык билик кытыдынан киллерем береби. Тойтерге бу манан көрдөккө. Тоо курдук ке, тарыхай курдук хорук серенен хэ. Олын бу кырылары бу манан элем береби. Бе бу токпут композиция бит тек кади. Бу маны курдук уган таксы тагады. Аны кайдар манда уган тугу эбекти багады. Бу тарду. Эти хетер багала. Бу на хоюду. Буду. У бар багала. Ага, тенен бәйәмдем. Табиғат көрәңгөт хайдах барылан ирек кытымсы. Тутырган хачы бит сыпсымнага. Игелей тенедер бит. Тактагыр кана ху. Оғалар кытта тен яңгыр кытта. Хачы хат турар. Мана самандарин бары бит оғалар. Ди, онда хайыкка хәп ке айылга тохтарынан оруқка хәп бу манны карыйон юндарынан бол бакка холобра. Эрихан. Ага, эрихан, мандарин ди. Араханы онык мас тоғарын ху, хайык оңруқка хәп, илекка хәп. Корейца тугун нетилерин берек. Более эко деви курдук те. Чимечилек бетин хөп, чимечилек мек бетин де хөп, холобора жаннар кайдак багараларына инде. Бу холобора чимечилери буллак батына би эддеттен батыран як батына да умна вакка өтөрө. Тобай терге манна ха месте бит. Бит жок курдук. Бу чимечи не бетин алан батыран ян кеби. Бетине неме маннык батыран ян кеби бит. Бу була тобай терге кене каяммы тоже обработкаланмы деп. Орок олок простой чимечи буллаганы би тула скочтан, халапандан барамат батыран ябыз. Хе? Бу маны курдук. Ортатыга. Хеп. Бу хаяс бүтүгер эбие бен берек бүтүн нада. Бен берек бүтүн нада дим. Ага, адам барамыт көрөчтөр бир көндүрүк бүт. Жа аңы жылдагы настроение барды нигә. Аңы жылдагы кайда кара бугылга олык ыксабат курдук бүн. Хеп жаннар билинар. Ыксады кса белемнен де белемнен тугур аймандай ман деп курдук. Бу елгы күннө кайда кара ынырык тоқтық астылар жақпын әді. Ну, спокойны едік. Олық тоқтық салығы, тоқ барына, мәні күн күрдік ана бар. Оны бар тоқ болу, бәйім етақ білі, бұрағанек әргетігер, айыр тұтар әргетігер әжір боламын, меқо оның білі тоқ күрдік болу. Күннәға күн күрдік. Күннәға жылы күрдік. Күннәға жылы күрдік. А так жебер ол нахан баха состам мапын, оны маны айма мапын, жебі күрдік. Барызан нек аргайдык. Кәрі? Да. Биттеге? Маны күрдік. Оны халбыт біремеған кергеден сағылығы болады. Бұл қарияуыт он юрдырын, бұл веткалар әме батыран яқыннан. Ага, чөй орын. Араханай. Үсті, үсірге араз-араз өтпетті. Тобы ортуды. Ага.
Вот джигинин аджигат оформлениеттан остулгут скатерттан талар буллак китте. Ити эка даганы курдук стиле эме тотту касса. Тикиге туго сөблүрүн онна багарбытын. Онны билеген финшуйдар этеллеп те холобра дракон хала болот. Ди дракон, өткөк дракон оны буллагына остулгутугар каян даганы кыгыл оньюндар дах келгел турур болот. Дах келгел дракон. Өткөк кыгыл келгелдери хөбүрген эпиттере олону бехага видеогам келен иник кепсейдин истен барамын жоңго бараларга иниктен кепсей жебин кыгыл кыгыл жүндер көмүс жүндер каян багыны бар болук тахтар демми хабабара аха дефин шуйна этте кадем аха исмени үтө курдук кереге халла илтеген салдык кадем бу ванык борболо борболо халыбы онналанмыт икелен хебиз эмне токтогор хана ху Bu manlık. Bu beytiger tutatını iyilebin. Da? Tutatını iyilebin. Böyle ulan bay kompozisyonları mı var bu açılır değil mi? Noğar kariye kurduk bu hılağın oralılar diye. Ulan kariye kurduk noğar oralılar. Маннык мен иленке бирет. Онтан букет таны курдук, себекке жербетин курдук, оңорон эме билек унук коет. Аннык эме унук коет. Кайдак кергетелдери? Биле алраңы өттүгөр бух эбен берелер. Эме күп калылар, кыркый. Олох түгөгөр, лабаларын түгөгөр халбара. Эбетер онук себекке жербетин лан базага ме алан урук коет булдайды. Нахан бах келгелдем яқ көп қолығырыде. Бейді хеп. Мушарик бұл қайдақ иілер бен тұқ күйді абадым. Оғанна иіп жағығыз. Она кені ұлыған болын. Құттан баққа. Кені ұлыған болын наға күпі болып бар. Ұлыған аңыздары оттатығыр хемегі. Оғанна бұл маңы сүйгері шарик иілер яққа. Оның бітер. Бұл келгелбетіні иілебі. Бұл халапаң мұтынды? Халапаң мұтын тағанан 2 қоғыз. 2 қоғыз дейін? Бұл маңдықты? Бұл маңына 2 қоғыз болады. Халапаң дейін. Тоқтар балыр десе, мас жағыттар еген қолығыра балыр дейін. Олының көме қоғыр. Беге болғаны мас жағы қоғыр. Бұл маңына құмағы дейін. Құра бұл. Құрды бұл. Тоқ бар күдетін барыдың көтіғ Хаотичный, ага, манна не достану брала его. Я хайда. Если стеклер дыр бы полой день. Лента потом была она, и ты посылала два несут. Тут-то, да? Тут-то, ага. Жауна түгені туғананын, нұрғияна түгіз жұнырғын кірәңерсіңі жылының әғірдерән сағылық күмсіп.
ette. О, мен көрдім. А бүгін күрәчләр битегер анан нобристен мастан, хаманы композиция алган. Сөйлөгөр анан келди. Баргытын итидик истеннен келен һәр саңа җылынан әхәдәлибин. Татанак дарубияны курутын йөрәк әтәхәчен, санагы кыт барата сатанын, бага санаг барата тулгын җемен әйхә багаралы. Ага. Нәҗәгә ягардылар, атан айгин җанын сәрген көрән үрбитә булу, онна БМ аптан атан айгин эмия керән һәр сәгать җылдан китек истәне ягардылыбен, онна мәндә курдык мастер класс көтер бүккәр, мактанабын. Күндә күрәчләр бит, бергәтен кедән һәр сәгать җылдан әсибит дәгәрдылыбен, аны гыз бирелергә керсәк кадәри. Сахасатавата суох кинеге иккис чаха агыя хаксаннын эби бешатынын тагыста. Саңачылы көрсе кинеге атылас онна 10 юга кытын. Сүрүн бирис истенер массына. Купоннак кинегелер саха телевидениятын бастыга дәһен сүйс 12 кохугар. Чепчетилак кинегелер айер кинеге кыхтыгар онна гор печать киоскатыгар атыланалар.